Siamo arrivati a mercoledì 12, cari fratelli di campagna e di città. E vi vado a svelare la musica d'autore di questo fantomatico mercoledì pieno di sole e di freddo. Di freddo, freddo bocchino, un freddo taurus. Ve lo volevo dire prima ma adesso sono qui e ve lo dico. Sto schiattando da un freddo e siamo qui sempre con voi. La musica d'autore di oggi, cari fratelli e sorelle, è Brian Adams con Straight to my heart dall'album Like a Heaven. Bellissimo. Direi che possiamo anche cominciare a sfoccarvelo su e vi ecco la musica d'autore. Vai Vitaletti, metti su questo musica d'autore di mercoledì. Mercoledì vai, vai, vai. I could start dreaming but it never ends As long as you're gone we may as well pretend I've been dreaming Straight from the heart You say it's easy but who's to say That we'd be able to keep it this way But it's easier Coming straight from the heart Oh, give it to me straight from the heart Oh, give it to me straight from the heart Oh, give it to me straight from the heart Tell me we can make another start You know I'll never go As long as I know It's coming straight from the heart I see you on the streets some other time And all our words would just fall out of line While we're dreaming Straight from the heart Oh, give it to me straight from the heart Tell me we can make one more start You know I'll never go As long as I know It's coming straight from the heart Allora, cari amici, vi è piaciuto il video? E allora fate like E iscrivetevi al nostro canale di Radio Russi Non perdete tempo Che io ho bisogno di voi Ho bisogno di voi